Up Junta, building better Africa. Ndadzanso ine mu chigawo chino cha kumadzulo pamene ndakubwereserani nkhani ya mphangala ziwiri zomwe zimakhala zikulankhula moteteza chipani chija cha DPP, komanso mbali ina tithaunena kuti zimakhala zikuyankhulira mtundu wa Malawi. Matu nkhani yomwe ndikukamba apa iyi ndiyokhudzana ndi Karonga Boys versus Limpopo FM leader amene ali Comrade Montanywa, yemwe amatenga gawo lake kwambiri kulankhula pa programu ija ya Nkhanga Zaona. Ine monga wanu mtolankhani wa Independent ndilibe mbali yeniyeni, ndipo sinditenga mbali kulikonse kumene kukuchitika zolongosoka kapena zopoyira, timakhala tikukudziwisani. Apa ndikusewererani audio imene walankhula mnyamata uyu amene amazitcha kuti Karonga Boy, ndipo muimvesere bwinobwino. Zikumveka kuti akumudzudzula Comrade Montanywa kamba ka audio imene analankhula dzulo, yomwe anakhudza monso dzina la APM ene timati Professor Arthur Peter wa Mutharika. Mveserani mwatcheru ndipo perekani maganizo anu mukamaliza kumvera. Ndili pano kukutumikirani inu Amalawi kulikonse kumene muli. Pangani subscribe, comment and share kuti sauphonyeniso zina zimene zikubwerazo. Tikamaliza kumvera iyi ndikubwereseraninso nkhani ina imene ili yovutirapo pakati pa Comrade Montanywa ndi Twerenyenye, bambo uja amene amazitcha kuti game changer, nawonso asambwadzana ndipo achakachana. Mwazuka bwanji Malawi anzathu, mwazuka bwanji kuzigawo zosiyanasiyana, mwazuka bwanji Malawi anzathu akumpoto, Malawi anzathu apakati, Malawi anzathu akumwera, komanso Malawi anzathu akumamawa. Even amene muli kunja, amene muli ku overseas, imvani kuti akalonga lero pa Tuesday pamene date ili kuti pa 21 January, mwezi unde ukusesereka komanso kuyenda mwachangu kwambiri. Imvani kuti akalonga boys akupa sanmoni. Mama wa lero ife kubwera pa ground panopo tikufuna kuti tili ndi mapempho ena ake chonchi ngati akalonga boys, chifukwa mukuziwa kuti ndizopweteka kwambiri kuti wina wake azimanga, wina wake aziphwasula, wina wake azimanga, wina wake aziphwasula. Nde choyambirira kwa lerolo tikufuna kuti tingopempha pempho. Mukuziwa kuti pempho is a request, it can be denied or accepted. Koma ndi pempho ndithu kwa Comrade Chief Mtanyiwa. Chief Mtanyiwa kumene muliko, imvani kuti akalonga boys akupemphani mama wa lero wa pa 21 January. Please, zoyankhula kuti zoyankhula zambiri zimene zikufuna inuyo kuti muziyankhule. Koma monga ngati ife akalonga boys tili ndi pempho kwa inuyo. Leave DPP alone. Mukhoza kumayankhula zachina UDF izi zikufunaso inuyo, zachina UTM izo zikufunaso inuyo, zachina Lighton Mangochi panopo amangidwa. Tiyeni timenyere nkhondo limodzi kuti Lighton Mangochi timuthandize. Koma za ku DPP ayi ndithu musalowerere. Ku DPP uko inuyo mungokhala phe, mungochosera ndithu kuti ayi za DPP izo musayankhuleko. Chifukwa pena ndi pena mukumabweresa chisokonezo. Chifukwa ife tikamaona Comrade Gangata, tikamaona Comrade Gadama, ndi anthu amene ali pa ground komanso ndi makazi oche ku chipani cha DPP. Nde inuyo mukamalowesa ndithu kuti wina wake mzimtokosa ukuku kuwatokosa anthu amenewo, pena pake ndithu masowa zoyankhula. Komanso kamasowa zoyankhula ndi bwino kungokhala phe. Kumafasa ndithu kudekha kuti kungodikira zina zake zikabwera uzaziyankhula. Koma just kungozuka chonchi wasowa zoyankhula basi ukalowa ku DPP
muziwe ndithu kuti ku DPP kuli kiyi. Ukamafuna kulowa kumeneko uyena kuti unoke kaye akusegulire. Nde comrade Ntanyiwa kumene muliko imvani kuti kuchipani cha DPP nazalowa ndiyoti he APM chani he pali amene ife tizakhumudwa amene azalowe kumpando tapanganiza amene tizakhumudwayo koma osamalowerera ku DPP. Please Antanyiwa kumene muliko ndipempho ndithu ndinu achibale. Chipani cha DPP osamachilowerera. Muli ndi zambiri zoti mukhoza kuyankhulira zimene mumayankhula kuti tizakhala surprise amene azawina. Tapanganiza amene osamapanga za DPP. Chifukwa kumayankhula za Gadama ndi Gangata kwasokonezwa anthu awiriwo pamenepo ndikuti mwasowa direction mister. Please leave DPP alone. From now onwards tikhulupirira kuti pakamwa pano mupaseka ndithu mozilemekeza chifukwa pakamwa pano pasegulidwa moyipa. Chifukwa ngati mumafika pa stage yoti mukufuna kuti muziyambanisa anthu hayi pamenepo mukulakwisa comrade. Pamenepo mukulakwisa. Muziyima pachulo kuyambanisa anthu comrade Mtanyiwa. Pamenepo mukulakwisa. And zimenezo sizosangalasa. Kuchoka kwapo ndikufuna kuti ndingothirira mang'ombe kwa comrade Salo. Pankhani yopanga welcome chifukwa tinazamba ndifeyo koma taona kuti comrade Salo achilandira mwabwino kwambiri. Ifeso tikufuna kuti tilowereremo mmenemo. Beni Longwe chief comrade phababa phanyenye osamapanga mantha ndi ena ake okuopani kumakhala ngati kukuopani. Chifukwa ngati wakuziwa zimene akumayankhulaso he ali mwakuti akanangokhala phe koma chokhacho chongopanga target inuyo comrade Beni Longwe kumene muliko mumve ndithu kuti Akalonga Boys sakusintha chiyankhulo akukulandirani komanso mwamkokomo. Komanso tikamamva kuti ena ake akukunyozani pamenepo tikumalimba mtima kuti pamenepo nde pakutuluka substance. Comrade tamenyani nkhondo ndithu. As long as tikumamenya njoka kuti imwalire pamenepo ife ngati Akalonga Boys kuona kuti nkhondo imeneyi ndi yabwino. Zasiyana ndikoti wina wake umamenya njokayo wina wake akumalandisa kuti samenyedwe amene akumakhala ndani wathu. Koma channel chimene mwachilowachi comrade Beni Longwe tapitirizani ndithu. Amene akukuyankhulani chani sakuziwa chimene akuyankhula. Akhoza kumayankhula chani kaya kutumidwa kaya kugulidwa kaya chimene akuyankhula sakuchiziwa. Zimenezo zisakukhuzeni ifeso sizikutikhuza. Koma ife chimene chikutikhuza pa ground tiyeni tithane ndi amene anapha Chilima, amene anapereka mimba kwa Vera Kantukule awa, amene akudulisa fertilizer panopo ikumafika 130 chakuti, amene panopo afikisa chimanga 100,000 awa, akanganya sasamba awa, ayamata okhalira kusamba muzithapwe. Komanso ayamata amene akupha anzawo chifukwa cha nkazi achina ku Moses Kunkuyu. Panopo zimene akuyankhula Moses Kunkuyu akuyankhula ngati kapena mutu alibe. Chifukwa chilope cha munthu amene anaphera mgalimoto uitika ujayo panopo mutu sukugwira. Komanso sitikupanga zachina Valentino Phiri amene ali involved pakupha Chilima. Amalawo anzathu amene yolamwawo chifukwa choti akugonana ndi achakwera uko kwina akufuna kuti azitsokonezera. Amalawo anzathu ngati munthu akumamenya nkhondo imeneyi ifeyo tikumagwira nayo. Nde comrade Beni Longwe imvani ndithu kuti mene tinazayankhulira we are not changing any confession. Kuchoka kwapo anzathu brother Salo nkhani ndiyo tifeti kupanga za nkhondo zachidani wina aliyese tikangoti tizikumbana wina aliyese ali ndi mistake ndi nzake. Komanso tili muziko lopemphera nde zamangawazi sizitipitisa patali mwakomano sekoma. In conclusion, comrade Ntanyiwa kumene muliko kuli zambiri zimene zikufuna inuyo ndi pakamwa pano posalalapo koma za DPP inuyo ayi. Please leave DPP alone. Chifukwa na imene mwailo wese yana msanganya iyi yosokoneza mchipani pamenepo ndikusimbutitenga bwino. Sitingakhale busy panopo kumakoza chipani inuyo muziwononga comrade Ntanyiwa. Pamenepo mutisamale ndithu.
chipani cha DPP chisiyeni chonje. Kaya kukutumani ndani amene akukutumani musiyeni amene muzikapanga komwe kumene mumatumana koma za chipani cha DPP please pamenepo mutilakwira kwambiri. Mwakoma nonse zikomo, mwakoma nonse. Club Junta, building better Africa.